Her zaman, açan bir kimsey sorêr benim yaşamam için, bän annêêrım, ani benim aklımda çok boşluklar var. Bän istedim bu boşlukları doldurayım da kendi küçüklüümü aaraştırayım, aklıma getireyim. Onuştan bir kiyat yazmaa başladım. Benim ikinci bobamda pek sert kurallar vardı. Ne gibi? Örnek gibi, bän yoktu nicä aazımı açayım sofrada oturarkana. Bän halizdän hiç yoktu nicä aazımı açayım. Bir laf da o ateş olardı, öfkedän patlardı, hemen uyumaa kovalardı, hem aç brakardı. Ama eer çanaanda imeyin bitmediysä, lobut iyärdin. Seni vardı nicä düüsünnär. Sän yoktu nicä çorbaylan bilä su içäsin, zerä çorba içindä ölä dä çok su vardı. Allah korusun, eer sän su istärsän ondan sora, nicä seni uyumaa yattırdılar. Bir gecä benim kardaşım ölä yaptıydı. Toni istedi su, da bizi hepsimizi, dördümüzü dä ayaa kaldırdılar, ki siiretmää, nicä o su içer, taa kusmayınca. Bu lääzımdı onu üüretsin başka su istämemää. Neetinizdä var mı bu kiyadı uşaklarınıza okumaa? Okuyacam. Kendi uşaklarınıza. Herbir uşak kendi için bir şeylär orada bulacek. Magnus hem Tea lääzım biraz büüsünnär, çünkü onnar taa pek küçük. Ama Ida, Freya hem Asbjörn annayabileceklär, ne orada yazılı. Onnar annayabileceklär, çünkü bilerlär ayleyi. Diiştirmeyecek mi bu onnarın bakışını kendi anasına? İnsannarın çoyu seni şablon bozucu sayêrlar. Kim o şablon bozucusu? Kim o şablonnarı kıran? O, kim kuralları bozêr. Hem Toni, hem Rene, hem Monki, hem Mali, hem Yan. Bu şablonun bir payı. Malidä kısmetli küçüklük yoktu. O verämedi anama gözäl küçüklüü. Bunun için Toni, Rene, Monki hep ölä vermedi kendi uşaklarına sevinmeli hem kısmetli küçüklüü. Ama benim anam bozdu bu şablonu, o kuralları bozan. Bän herzaman savaşardım korumaa kendi anamı. Herzaman, açan bän aklıma getirderim onunnan baalı oluşları, açan o brakardı bän göreyim o korkunç işleri, ölä nicä zorbalıklar, zeetlemeklär, angılarından ona sıra gelärdi geçmää, bän duyêrım, nicä içim öfkeylän dolêr, ne bän ilerdän hiç duymaa istämärdim. Zerä laf herzaman anam için gidärdi. Seläm, sän uyumêêrsın mı? Uyumêêrım. Taman televizoru siiredärdim. Mamu, bän dokladlan çıktım. Da şindi savaşêrım kendi kiyadım için fotoları toplamaa. Bän sandım, ani sendä lääzım olsunnar portretlär benim küçüklüümdän, angılarını bän var nicä bakayım. Senin küçüklüündän mi? Diil sal benim. Rene, Toni ya da Monkinin. Yok, onnarın hiçbiricindä yok. Sän hiç mi foto çekmedin? Çekmedim. Ama vaatizliktän kimsey mi foto yapmadı? Yapmadı. Ya da benim duuma günümdän? Hiç yok. Neçin? Elizabet, bän yok nicä cuvap edeyim bu soruşa. Nedän hiçbir dä portret yapmadın? Fotoaparadım yoktu, o üzdän. Demäk ki, portret koyamayacan kendi kiyadına. Yaşlara bakarak, benim kardaşım Rene bana en yakındı. 7 yıl geeri o istedi kendi kendisini öldürmää. Bän anamnan hiçbir zaman lafetmedim, neçin o bunu yaptı. Diri çiçeklär. Bän hızlıca bir foto yapacam. Bän herzaman düşünerim, neçin biz hiçbir zaman lafetmedik onun için, neçin Rene kendi kendisini öldürdü. O öldürmedi kendi kendisini. O pek büük dozadan öldü, çünkü borçları vardı. Neredän bunu bilersin? Bana poliţiyada söledilär. Bu diil haslı, ne poliţiya söledi. Polislardan birisini tanıyêrım. Onun kanı dop-doluydu ilaçlan hem alkogollän. Ozaman pek fasıl, ani o hiç yaralanmadı biçikletada gidärkeni. Açan o öldü, sän onu gördün mü? Onu gömmää gittin mi? Elbetki gittim. Neredeydi o? Bän bilmeerim. Ya dursana, bu bolniţada oldu, ölä mi? Taniylän bir erdä? Yok, alelem diil ölä. Mezarcıydı orada. Maykl sayêr, ani onu öldürdülär? Bilmeerim. Siz bunun için lafetmediniz mi? Lafetmedik. Maykl benim büük kardaşım. O bakardı bizim ardımıza, açan biz dördümüz yaşardık. Büün o yaşêêr kafadarından uzakta, kasaba aşırı. Onun sekiz uşaa var, ama o ölä dä boba onnara olamadı. En küçük üç uşak aaretlik ayledä bulunêrlar. Mezarlıkta anam bana annattı, nasıl onu öldürdülär. Kimsä, angısına o borçluydu çok para, ya da poliţiya sattı onu. Burada da hep ölä mi düşünerlär? İnsannarın çoyu halis ölä dä düşünerlär. Ama diil sän. Diil bän. Bän halizdän bilerim, ne oldu. Ölä? Ama burası laf gezdirici bir kasaba. Amasçıların kasabası. Ama sana geler, ani... O kendi kendisini denedi. O bunu neetlenerdi 4 ay boyunca yapmaa. Nicä ölä? Bän bunu bilmäzdim. Kendi kız yavklusunun duuma günündä o ilk kerä buluştu onun anasınnan. O bana telefon açtı. O kendi damarlarını kesti. Gidip lafettim onunnan. Sora geldilär onun yavklusu anasınnan. Ölä, bu açıktan artık görünärdi. O pek dikti, ki yaşamaa bölä püsür yaşamaklan. Rene için söleräk, bana kalsa, onu o kadar pek düümärdilär, nicä seni hem Toniyi. Sän bunu bölä mi tutêrsın aklında? O en küçüktü. O en küçüktü. Çocukların arasından. O en küçüktü, ama sän kızçaazdın. Bölelikle biz Reneylän kurtulduk. Ama diil herzaman. Bän bilerim, neçin bendä işlär islää giderlär. Bendä herzaman vardın sän, Toni hem Rene. Bana göz-kulak olardınız, açan bän küçüktüm. Ama bu bir vakıda kadardı. Siz başka erä geçmeyincä. Da bän ozaman düştüm uşak evinä. Ama herzaman bän duyardım, ani siz benim arkamdan durêrsınız. Açan o bizä baarardı, sän hiç bir dä kerä bana yok demedin. Biz uşaktık. Biz salt biri-birimizdä vardık. Anamız, bobamız yoktu. Bän pek islää tutêrım aklımda, nicä sän beni bakardın. Nicä sän bizim için düşünärdin. Sän en büüktün. Da sän bakardın, ani bizä olsun ne imää. Ölä. Ama kimär kerä çii kavrulmuş kartof iyärdik. Bän bilmärdim, ani onnarı ilkin kaynatmaa lääzımdı. Onnar biraz çiicenä kalardılar, ama tuzlan hem biraz margarinnän islää gidärdi. Toni çok geçirdi bu yaşamakta. Seläm, benim sevgili kızkardaşım. O VİÇlän ulaştı, sora da SPİDlän hastalandı. Bundan kaarä onda saarlık hastalıını da buldular. Onun dişleri dä aazında kalmadı, hem dä o bir gözünü dä kaybetti. O zeetlener hastalıklardan, angıları aar narkotik alışkanlıından peydalandılar. Biz biri-birimizä yakın yaşêêrız da herzaman görüşeriz. Sän koruyêrsın o portretleri, neredä bän varım? Bän onnarı savaştım korumaa. Bendä yok onnar, ama sevinerim, ani sän koruyabildin. Elbetki koruyêrım. Bän seninnän pek hodullanêrım. Bän pek sevinerim, ani sän geldin. Hadi buyuralım bunun için. Hadi. Sän tutêrsın mı aklında? Zerä bän tutmêêrım aklımda, ne soydu bizim anamız, açan biz Yannan yaşardık. Benim için sanki o hiç yoktu. Bän dä ölä duyardım. Anamız hiç yanımızda yoktu. Yan evi tutardı. Mamu orada yoktu. Yan hiç bir zaman deemärdi: "Sor kendi anana." Bän ölä söleyecäm. Biz pek sevinärdik, açan mamuyu ayık evdä görärdik. Açan Yan istärdi seni düümää, o sölärdi: "Sän pek zulumsun. Cap!" Da sän hemen bir şamar yanaana kabledärdin. Kimär sıra yumruklan da urardı. O pek sık el bizä kaldırardı. Pantollarımızı dizä kadar indirärdi, sora da düüyärdi. Bu onun kabaatı, ani bän insannarlan lafedämeerim. Bän insannan açık olamêêrım. Bän var nicä hastalıım için lafedeyim. Ama kimseyä annadamêêrım o işlär için, angılarını bän geçirdim. Bän soţial soruşlarında ministerliinä giderim. Bir saattan sora bendä görüşmäk var. Bän dä lääzım gideyim. Bän Kristianiya kasabasına giderim. Bän büün orayı giderim. Çıkêr, ani biz ikimiz dä lääzım gidelim. Ölä çıkêr. Koru kendini. Görüşecez, kızkardaşım. Bak, eni bunuca git. Yan ölä bir adamdı, angısı daima zeetlärdi benim kardaşlarımı. Ölä pek, ani onnar ölä dä gelämedilär kendilerinä. O pek sertti hem acımasızdı. Bän isteerim sölemää, o daima benim anama el kaldırardı. O sıkça onu düüyärdi. Zavallı köpeklerimiz dä ondan lobut iyärdilär. Hem biz bilmäzdik, ne ondan var nicä beklemää. Hiç bilmärdik, ne o isteyecek yapmaa, oynamaa mı, osa da düümää. Ananı nicä düüyärdi? O yumruklan urardı suradına hem güüdesinä. Ama eer anam yatarsaydı, vardı nicä ayaklan tepmelesin. O diildi sade bir şamar ursun yanaana. Bu çok taa kötüydü. Bu takım o işi bitirärdi, var nicä bölä sölemää. Bir gün bobamız musaafirlää geldi, eni karısını getirdi. Bobamız bizi braktı, açan bän 3 yaşındaydım. Da buna bän hiç alışamadım. Nasıl o kıyabildi bizi brakmaa kendi başımıza? Seläm, boba, hoş geldin. Saa ol. Bän mutluyum, ani istedin beni görmää. Geç içeri. Nasıl sän yaşardın, bileräk, ani senin dört uşaan bölä kötü halda yaşêêrlar? Biz çok düşünärdik bunun için. Siz Anitaylan? Biz üürendik, ani Toni en çok zeet çekärdi. Biz yazdık danışmayı, ki bizä versinnär kolaylık opekun ona olmaa. Biz yalvardık Ütiyi, braksın onu bizimnän da kalmasın o erdä, neredä ona o kadar prosto. Ama Ütte kayıl olmadı. Nicä kendini duyêrsın, açan sıra geler dört uşaktan salt birini ayırmaa da kalan üçünü brakmaa? Sän bunun için hiç düşündün mü? Açan bän düşünerim kendi uşaklarım için, bana geler, ani bän bölä yapamayaceydım. Bän hiç bir kerä dä sölämedim, ani bu kolay. Diil? Ama ne soy zorluk vardı? Bu pek zordu. Zerä ne pek sän istäärsin bu dünnedä, o kendi uşaklarınnan bir erdä olmaa. Bunu en pek istäärdim. Ama bän genç bir karıya evlendiydim, angısı bakabilecek mi o beş uşaa, angılarından üçü diil onun? Doorusunu sölediynän, bän sanmêêrım, ani o bunu yapabileceydi. Bekim biz Bokarada buluşacez. Olmarsaydı, ozaman Kolada yortularında. Koru kendini. Sän dä. Astridä seläm yolla. İslää. Biz Gretaya gideriz, angısı benim fizkultura üüredicimdi birinci hem ikinci klasta. O beni aaretlik ayleyä aldı. Bir yılına, bana kalsa, ama bän emin diilim. Nesoysa maanalara görä beni ondan aldılar. Acaba o tutêr mı aklında neçin? Zerä bän tutmêêrım aklımda. Da ozamandan beeri sän onu görmedin mi? Görmedim. O gündän beeri, nicä beni oradan aldılar, bän onu hiç görmedim. Seläm, hoş geldin. Sän hiç diişmedin. Sän dä. Ah, ikimiz dä ihtärlêêrız. Hadi geç içeri. Seläm, Otto. Bän dä seni tanıdım. Ne kadar bän sizdä durdum? Biz tutmêêrız aklımızda. Diil çok vakıt, yakın 6 ay. Senin anan sarfoştu, açan bän aldım seni bizä evä. Siz Nakskov kafesindän çıkardınız. Biz kafedän çıkardık. Sän anannan bir erdä dışarı çıktın. Da açan sän beni gördün, kaçarak bana geldin da dedin: "Greta, al beni sana evä." Senin anan da söledi: "Al bu baystruyu kendinä." Bän dä cuvap ettim: "Alacam." Da biz gittik. Bundan sora bän hemen telefon açtım erindeki kuvetlerä da söledim, ani sän bendäysin. Benim güüdümdä yara vardı mı? Vardı, ţigarkadan. Nasıl bunu vardı nicä küçük uşaklan yapmaa? Sora onnar geldilär senin ardına. Bana söledilär başka baalanmamaa sizinnän. Senin anan istämedi bän bunu yapayım. Siz beni aaretlik mi istediniz almaa? Ölä, sän lääzımdı bizim olasın. Ölä lääzımdı olsun. Kalın saalıcaklan. Sän tutêrsın mı aklında, nicä bän Ottoya hem Gretaya düştüm? Pek tutmêêrım. Sän o günü tutmêêrsın mı aklında? Tutmêêrım. Biz bir gün Gretaylan karşılaştık. Bunu tutêrsın mı aklında? Bän tutmêêrım aklımda neredä. Nakskov kafenin yanında. Besbelli, bu pek çoktan oldu. Tutmêêrsın mı aklında? Bän 6 ay yoktum. Bän Gretanın hem Ottonun evindä yaşardım. Bän tutmêêrım aklımda, ani sän halis orada bulunardın. Ozaman annadacam sana, ne annattılar bana Otto hem Greta. Sän hem bän bardan çıktık. Bän aalardım. Bän istedim Gretaylan evä gitmää. Sän beni ona dooru itirdin da söledin, bän gideyim. Da o getirdi beni evä. Bän bunnarı tutmêêrım aklımda, ama eer sän ölä sölärsäydin, bu dooru olmalı. Pek fasıl, açan anam unudêr, neredä bän 6 ay bulundum. Ama neçin beni aldılar Ottodan hem Gretadan? Besbelli, bän istärdim, sän evä dönäsin. İslää, ama bän Riçarda yaşamaa geçmedim mi? Beki bu alimentların beterinä siz onnarı kabledämeyeceydiniz, eer bän onnarlan kalsaydım? Annamadım. Bu dooru. Açan uşak diil sizinnän, para kabletmeersin. Vardı mı nicä bölä olsun? Bän ölä sanmêêrım. Sizä para lääzımdı? Yok, bän ölä düşünmeerim. Pek sevinerim seni görmää. Bän dä. Senin anannan olan işlär inanılmaz bir şey. Bän biraz özleerim onu. Belli, ani sevgiylän dolu bir süret. Biz onu hertürlü gördük hem kablettik. Seksual tarafından zorlamaklar, bu normal mı bir şey? Lotta ne söleer bunun için? Bu korkunç, bu pek titsi. Pek mi? Okuyucu bunu nasıl kabledäbilecek? Bu pek titsi. Ama açıkça diil, diil mi? Eer bän istärseydim yazayım kiyadı halis kendi yaşamam için duumamdan 18 yaşına kadar, bän lääzım bunu da yazayım. Bu kiyadın bir payı. Bu en büük bölüm diil, ama genä dä o onun bir parçası. Bu üzdän onu da ekleyim lääzım. O yaptı beni ölä, nesoy bän şindi varım. Bän kendi-kendimi sorardım: acaba yapabilecäm mi bän? Korkmayacam mı bän dışarı çıkmaa, nicä kimsä söledi benim dolayımdan? Siz annêêrsınız, ani var nicä seksual zorlamasında kurban olasınız. Da bän düşündüm, seksual zorlamasında kurban olarak ne insan benim için söleyecek? Hem hazırım mı bän risk altına koymaa uşakların hak korumasında kurumunu, angısının başında bän durêrım? Da ozaman bän kararladım: bunu mutlaka lääzım yapayım. Sora beni yollandırdılar evcimannık okuluna. angısı bir ilaçlamak kurumu gibiydi zor duruma düşän kızlar için. Da bölä bän Karennän buluştum, angısı benim üüredicimdi. Da o bana deyni bir ana gibi oldu. Karen ilk kişiydi, kimä bän seksual zorlamakların geçirilmesi için annattım. Bän söledim sana, ani sän aar ük taşıyan kişiyä benzeersin. Bunu sölediynän sän aalamaa başladın. Kabun çatlayarak açıldı. Ama emin diilim. Herlicim sän bu vakıt aklına getirdäydin baskı yapmaklar için. Zerä sän taa ileri annattıydın, ne geçirdin, açan Yan seni zorlatmaa savaşardı. Bu işlär ansızdan olmazdı. Benim anam hem Yan istedii zaman yatışardılar. Onnara hep o kadardı, neredä bän bulunêrım. Uyuyêrım mı bän, osaydı uyumêêrım. Biz hepsimiz yatardık bir içerdä iki kişilik bir krivatta. Onnar yatardılar uyumaa da şafkı süündürärdilär. Da sevişmää çekedärdilär. Da bir ara vakıttan sora yorganım karannıkta üstümdän çekildi. Da Yan benim bacaklarım arasına sıyındı. O yaydı benim bacaklarımı. Bu vakıt benim anam bizim yanımızdaydı. Ama bän sakınardım onun tarafına bakmaa. O da bana bakmardı. Hem hiç bişey yapmardı, ki bunu durgutmaa. Ama o annardı, ne olêr. Da bölä daima olardı. Besbelli, bu onu kızaştırardı. Da nicä bän sizä o zaman sölediydim, bän bir seks oyuncaa gibi oldum. Bu yapılardı diil sevgilik üzerinä. Hepsi bunnar oyunun salt bir parçasıydı. Yan için bir seks oyunu gibiydi. Da bän istärdim sorayım ona, annardı mı o, ne yapêr. Var mı nicä senin telefonunu kullanayım? Bän istämeerim, o benim nomeramı görsün. Ne bän söleyim? Seläm, bu Elizabet. Zaman hayır olsun. Bu Elizabet Zorning Andersen. Seläm, bu Elizabet Nügaard. Sän var nicä söleyäsin: bu Elizabet. Sän beni tutêrsın mı aklında? Seläm, Yan. Bän Elizabet. Bu Yan? Sän beni tutêrsın mı aklında? Tutêrsın mı? Ama sän? Bu var nicä sana fasıl gelsin, ama bän kendi yaşamam için dokumental filmi çıkarêrım. Nicä büüdüm, nicä terbiä edildim. Da Nordlandta geçirilän yıllar önemli. Dooru aklımda tutarsaydım, en azdan 7 yıl. Nicä sän bakêrsın, eer bän hem Mete yarın kofe içmää sana uurarsaydık? Saat 10-a yakın. O zaman biraz lafedäbilecez. Bunu o pek bekleer. Bän sanêrım, ani o bu olaylar için unuttu. Bu onu hiç dalgalandırmêêr, nicä bän görerim. Sän bekleersin bir canavar gibi kişiyi görmää, ama zavallı bir adamı bulacan. Bu ölä uzakta. Seläm. Seläm, Yan. Sän hiç diişmedin. Büümüşün. Dooru, büüdüm. Hadi buyur. İçeri gir. Saa ol. Sendä var mı portretlär o vakıtlardan, açan sän bizimnän yaşardın? Bendä salt evin bir portreti var. Ama sendä? Hep ölä. Sän hiç ilgilendin mi, nicä Maykl, Toni hem Rene yaşêêrlar? 20 yıl geeri bän Toniylän karşı geldim Nakskov meydanında. O taman kapandan çıkmıştı. Var nicä olsun. O zamandan beeri bän onu görmedim. O zavallı bir adam. Onu yaşamak kırdı. O SPID-län hasta. Onun çok hastalıı var. Reneyä dä bu yaşamakta pek ii gitmedi. Zerä o karıştı türlü bet işlerä. Yazık, ani onnarın yaşamakları ölä kötü oldu. Hiç birindä dä bişey islää olmadı. Bän sayêrım, ani bu utanmalı. 10 yıl geeri, açan bän Reneylän buluştuydum, o biri-biri ardına türlü kafadarlarınnan yaşardı. O bulundu Kopengagendä sarfoşçular evindä. Bu diil en islää er yaşamak için. Sanmêêrım, ani onnar çok sevgi hem can sıcaklıını gördülär. A sän? Bän dä görmedim. Bän dä çok sevilmedim hem can sıcaklıını duymadım. Yoktu mu? Sän nicä düşünersin, neçin ölä oldu? Bilmeerim. Sän pek serttin. Sän bunu tutêrsın mı aklında? Bunun için bilmeerdim. Bekim seni şamarladım. Ama sän pek kalın üzlüydün. Rene dä pek esapsızdı. O pek inattı hem zulumdu. Dooru, seni birkaç kerä şamarladıydık. Sän tutêrsın mı aklında, nicä beni düüyärdin? Sanêrım, ani salt bir kerä lobut idin. Küçük evdä. Haberlerä görä, boranlı hava beklenärdi. Bän kapuları kapardım. Ama sän lam yapmaa istärdin, onuştan kapuları açtın. Bu beni pek üfkelendirdi. Da sän bizi hepsimizi düüdün. Dooru, hepsinizä bir türlü düşärdi. Ama o diildi ölä nicä büün, açan uşakları düüyerlär taa ölüm halına gelincä. Bän düşünerim, ani o vakıtlar biraz dumannan kaplı hepsimiz için, hem sana, hem anama da. Zerä pek çok alkogol vardı. Ölä. Bän tutêrım aklımda, nicä bir kerä onu pek düüdüydüm. O beni debreştirärdi da sölärdi, ani urmaa ona benim gücüm-kuvedim etişmeyecek. O bölä işlerdä becerikliydi. Onuştan bän bir yumruk urdum ona. Da o duvara kadar uçtu. Orada ilerdän resim asılıydı. Ama enser duvarda kaldı. Ölä gelärdi, sansın o duvara kakıldı. Enser onun sırtına mı battı? Sade tırmalandı. Pek yaralanmadı, bir çizicik kaldı. Ama o da yakından bakmadınan may görünmäzdi. Yan, bän var mı nicä seni portredä çıkarayım? Var nicä. Bän onu Toniyä göstermää isteerim. Prost et, ani aarlık ederim sana. Bän yola çıkêrım. Bak, eni kunugit. Sän var nicä sarmaşasın bana. Zerä o zamannar bu pek yoktu. O hep taa elinnän sallêêr. Benim kanım dondu, açan o istedi bana sarmaşmaa. Benim içim kalkardı, ama bän yoktu nicä itereyim onu. Bu çirkin duraceydı. Bana sakız lääzım. Lääzım sölemää, ani o pek kaaviydi benim için. Kaedinnän. O pek güüdeliydi benim için, ki ona karşı konmaa. O pek arifti hem kara damaklıydı. Ne etişmeer bölä durumda? Etişmeer insannık paalılıkları. Onnar bilmeerlär ne islää, ne dä kötü. Bu paalılıkların sisteması, angılarına bakarak insannar savaşêrlar yaşamaa. Açan onnarda bu yok, onnar annamêêrlar hem bilmeerlär, nicä dooru lääzım yaşamaa. Da onnar hiç düşünmeerlär, ani nesä yannış yapêrlar. Zerä bu diil dä belli edilä, nicä dooru olmayan bir bişey. Mete, bana kalsa, ani bän hayırsızlık hem orospuluk içindä büüdüm. Da bu beni taa da pek şaştırêr, ani bän oradan diri çıkabildim. Bän geldim çıkışa, ani benim anamdan yoktu ne olsun. Biz Nordlundta Yannan barabar kofe içtik. O taa diri mi? Uzun sakallan hem... Hem? Hem bıyıklan? Bän onun portreti çıkardım. Var nicä sana göstereyim. Ölä mi? Bu nesoy bir bakış, Elizabet? Sän şakalaşêrsın. Bän ona mı nezamansa göz koydum? Yok, Elizabet. Bän onu mu nezamansa sevärdim? Biyaz saçlar hem sakallar. Siz ne için lafettiniz? Küçüklüümüzü aklımıza getirdik, hem neredä şindi o bulunêr. Ölä mi? Biz lafettik sarfoşçuluk için, angısı sık olardı bizim evimizdä. O kayıl oldu bununnan. Ani herzaman sarfoştunuz. Taa nelär için? Bän istedim ona sormaa seksual zorlamakları için. Da ne o söledi? Bän utandım sormaa. Sän vardı nicä bunu yapasın. Ama bän diilim emin, ani o cuvap edeceydi. Beni gerçektän raatsız eder bu duygu. Ani ikiniz Yannan kendilerinizi götürersiniz ölä, sanki bu normal bir bişey. Biz hayvan gibi Nordlundta yaşardık. Ama bän hiç bişey yoktu ne yapayım. Neçin? O beni daima düüyärdi. Sän vardı nicä ondan gidäsin. Benim hiç kolayım yoktu. Yoktu? Dört uşaklan nereyi bän gideceydim? Sendä devlet tarafından destek yoktu mu? Devlet bana bir ev tuttu, açan Yan beni sıradakı kerä pek düüdü. Sän nicä braktın, biz hepsi bu zeetlerdän geçelim? O beni içeri kapardı, bän hiç bişey yapamardım. Sän onun kulun diildin. O brakmardı beni hiç bir erä gitmää. Yalan, vardı vakıtlar, açan sän hiç yoktun evdä. Sän evdän çıkardın. Bän işä gidärdim. Ölä çıkêr, ani hiç kimsey kabaatlı diil. Ne senin kabaatın var, ne dä bobamın, Yan diil kabaatlı. Ozaman kim kabaatlı, ani Toni, Rene hem Maykl bölä bet yaşêêrlar? Beki benim dä kabaatım, ama diil salt benim. Sizin bobanız bizdän gitti, açan sän 2 yaşındaydın. Da büün o pek kaavi ayakta durêr. Nicä ölä var nicä olsun, ani siz hepsiniz dooru çıkmaa savaşêrsınız hem kabaatsız olduunuzu göstermää isteersiniz? Bobam söleer, ani sän naşeysä yaptın, sän söleersin, ani Yan naşeysä yaptı. Siz salt biri-birinizä kabaat atêrsınız, doorusunu sölemäk erinä. Eer makar biriniz sizdän cuvaplı hem sorumnu göstersäydiniz, Rene diri kalaceydı, Maykl hem Toninin yaşamakları o kadar kötü olmayaceydı. Ozaman demäk ki, bu benim kabaatım. Senin kabaatın da var. Bilerim, ama bän diildim yalnız bunda. Sän getirdin bizi bu cendem erinä. Bunu pak sän kendin yaptın. Sän kendinä bir adam buldun da sürükledin bizi dä kendi ardına Lolanda, neredä sersem olunca içtin. Diil ölä, biz ilkin Köge kasabasında yaşadık. Ko ölä olsun, ama bu hiç bişey diiştirmeer, mamu. Bän bilerim. Sän bilärdin, ani Yan bana dokunardı. Ne zaman? Açan bän seni evä getirdim? Bu oldu, açan bän 10-12 yaşındaydım. Yok nicä olsun. Benim içim bomboş. Bän bilmärdim, ani o bunu yaptı. Ama sän oradaydın, mamu. Yok. Bunun için biz lafettik. Biz bunun için seninnän maşina içindä lafettiydik. Sän söledin, ani beki sarfoştun. Ozaman besbelli ölä dä var. Ozaman bu... Bän bilerim, ani sana bu islää gelmeer. Ama düşün, açan sän 10-12 yaşında uşak da seni zorlamaa isteerlär, açan sana büük adam dokunêr. O vakıt, açan senin anan yanında bulunêr. Demäk ki, bendän hiç yok ne olsun, bän fit kayıpım. Koy kendini benim erimä. Nicä sän düşünersin, nasıldı bu? Sanêrım, ani bu bütünnä senin yaşamanı bozdu. Ne söleyim? Sana ne zamansa geldi mi sıra bölä işlerdän geçmää? Yok, benimnän bölä bişey olmadı. Bjevstanda? Bir kerä olduydu, açan park içindä o benim ardıma başladı takışmaa. Ama bän ondan kaçabildim. Ne o yaptı seninnän? O bişey etiştirämedi yapmaa. Ama ne o istärdi yapmaa? Nicä sän sanêrsın? O halizdän mi istärdi zorlan almaa kendi küçük kızkardaşını? Bän herzaman duyardım, ani sana geldi sıra hep bundan geçmää. Bän bilerim, ani diildim islää ana. Ama şansora hiç bişey yok nicä diiştirmää. Bunnarı pek zor yapmaa, diil mi? Biz yok ne yapalım. Bizä kalêr kabletmää hepsini nicä var. Belli, ani bän borcumu yapamadım nicä lääzım. Yok, vardı nicä taa ii olsun. Var nicä olsun. Ama ne isliliyi var onda, ani bän başka içmeerim. Hadi başka bir bişey için lafedelim. İslää, ne için lafetmää isteersin? Bän bilmeerim. Ama bunun için lafetmää artık istämeerim. Sän hepsini dooru yaptın. Gerçektän, pek islää yaptın. Tamam. İslää. Siirek sän bölä uzun vakıda kalêrsın. Saalıkta hem iiliktä kal. Görüşecez. Haber ver, açan isteyecän musaafirlää gelmää. İslää. Tamam, görüşecez. Kal saalıcaklan. Nicä senin adın? Jennifer. Elizabetin ikinci bobasını kabaatlı buldular seksual zorlamaklarda. O söleer, ani bişey tutmêêr aklında.